Изабелла Иннокентьевна үтүө күнүнэн бу биһиги быһа биэриибитин көрөөччүлэргэ туһаайан эттэхпинэ, биһиги хаһыаппытыгар бүгүн редакция ыалдьытынан Таатта иистэнньэҥнэрин түмсүүтүн салайааччы Изабелла Иннокентьевна Элякова кэлэн ыалдьыттыы олорор. Кини сонун бырайыактарын биһиги хаһыаппытыгар даҕаны Инстаграм да сирэйгэ таһаарталаан турабыт. Онтон бу күннэргэ кини олус улахан таһымнаах, дириҥ ис хоһоонноох, уруккуттан үлэлэһэр бырайыагын дьэ түмүккэ дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаараары сылдьар. Ол курдук быйыл сайын ыытыллыахтаах уустар ыһыахтарыгар Кини иистэнньэннэрин көмөтүнэн тикпит таҥастарын быыстапкалыахтаах. Онон дьэ Изабелла Иннокентьевнаттан бу бүгүҥҥү күҥҥэ бу бырайыакка туох үлэ бара турарын сэргээн истиэхэйин. Аллаах үүн таһаҕасчыттарын таҥаһын бастакы барыла оҥоһуллубута 2006 сылтан. Балачча ыраатта. Тэрээһин үлэлэргэ үтүгэннээх элбэх үлэлэр, куонкурустар, семинардар, иистэнньэн түһүлгэтэ игин диэн ааттаах улахан норуот маастардара түмсүүлээх үрдээх улахан туохтара тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Биһиги бу бүгүн бу улахан бырайыакпытыгар иистэнэр дьахталларбытын, иистэнньэннэрбитин эрдэттэн наардаан бэлэмнээн, хара иис диэн тугун билиһиннэрэн, сиигэр-уоһугар тиийэ үөрэтэн, музейдарбыт фондаларыгар сытар таҥастары-саптары сыныйан көрөн үөрэтэн, материалын эрдэттэн булан, бу улахан туохха үлэбитин дьэ саҕаламмыт. Быйыл улахан өттүн, үгүс өттүн тигэн бүтэрэн, дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһааран баран, кэлэр сылга Саха АССР сүүс сылын туолуутугар олоһуна дьэ бүтүннэ окончательно бүтэрэн республикаҕа таһаарыахпыт диэн оттон биир бэйэм эрэнэбин. Ол иһин аҕыйах хонуктааҕыта Борис Федорович Неустроевка бараммын анаан-минээн бэйэм аат ааттаан тиийэммин иистэнньэннэрбин бу улахан айаммыт сылыгар айымньы таҥаһын, ааллаах күн таҥасыттарын таҥастарын тигиигэ түҥ былыргы биһи өбүгэлэрбит туох таҥаһы сабытаннан, тугунан бу томороон тымныыттан харыстанан сылдьыбыттарын, саха дьахтарын мындыр илиитинэн тигиллибит таҥастарбытын саҥалыы дьон көрүүтүгэр таһаарарбытыгар алҕаа диэммин чэс тылгын эт диэммин ааттаһан көрдөһөн тиийэ сылдьыбытым. Ону сүрдээх үчүгэйдик алҕаан эппитэ уонна бу үлэ саҕаламмыт үлэни барыта кэтээн көрөн бартыттан баһыттан атаҕар диэри билэр буоламмын, бу үлэ утатылыйбакка хайаан даҕаны бүтүөн, оһуон уонна чөмчөйөн тахсан наада диэн эппитин ити мин эһиги истиигитигэр тиэрдэбин. Сөп Изабелла Иннокентьевна үнүрэн бырайыак уруйа сылдьаргын көрбүтүм. Онно тигиллиэхтээх таҥастар испииһэктэрэ суруллубут этэ. Онно көрдөхпүнэ, букатын сүүсчэкээ чугаһыыр таҥастар испииһэктэрэ баар этэ. Дьэ итиннэ мин саныахпар наһаа элбэх түү, бөрө тириитэ диэн, куобах тириитэ диэн ынах да тириитэ баар быһыылаах. Туох тарааһынай материал барыта баар, мин көрдөхпүнэ ол имиллиитэ, хомуллуута өссө иистэнньэҥнэрин оҥоруохтара. Онтон материалгын хантан буларгын хатаан мин билигин холобура толкуйдаабакка олоробун. Түбүгэр элбэх. Аҥардас үнүрэн моҕол ураһаны ураһаҕа куобах тириитэ тириититтэн соҥҥор холобура хас куобах этэй? Сүүстэн тахса, сүүстэн тахса куобаҕы иммиппитин диэ. Дьэ оччоҕуна бу үлүгэр элбэх куобахтары хантан булабытый? Дьэ, куобах тириитэ көстүүтэ саамай ыарахан эбит, ол саһыл тириитэ, ол киис тириитэ түргэнник көстүүһүк. Онтон саха бу билиҥҥи тигиллиэхтээх таҥастарбытын саамай туттуллубут матырыйаалларынан торбостоон кэбиспит бу кыра ньирэй тириитэ, убаһа тириитэ, ынах тириитэ, таба тириитэ, сарыылар, түнэ, үтүмэннээх элбэх матырыйаал наада. Ону сороҕун буоллаҕына эрдэттэн ылыллыбыт, бэлэмнэниллибит да буоллун уонна биир иистэнньэҥим Марфа Афанасьевна олох бэйэтин чисто бэйэтин хаччытынан атыылаһан мунньубут матырыйааллара бааллар, түүлээхтэр, булчуттартан атыыластыбыт уонна бэйэм олох кредит ылан тураммын ити матырыйааллары атыылаһан сороҕун Екатеринбург, Ростов-на-Дону курдук куораттартан суруттаран саха булка туох баарын бэрийэн туохтаан чэ бэйэбит харчыбытыгар сөп түбэһэри түбэһэн ыла сатаатыбыт. Онтон ол таҥас өттүгэр матырыйаал өттө биэтэ сигир буолар өттүгэр эмиэ пенсиябыт сыыһын кытары уган тураммыт атыыластыбыт. Харбалаахтааҕы эбээлэр түмсүүлэрэ бэйэлэрэ хаччы бырахсаннар таба саҕынньахха матырыйаалын атыылаһан уже бэлэм олороллор. Күн бүгүн тигэн иҥгирин уже саҕалаан оҥорутугар киирдилэр. Ону таһынан буоллаҕына туох тайах тыһа Убаһа тыһыттан тигиллэр этэрбэстэр уже тигиллэн эрэллэр. Аҕыйах биир-икки бэргэһэ тигилиннэ, үтүлүктэр тигилиннилэр. Уонна оттон саҥа материаллара билигин имитиитэ хомутуута наһаа элбэх. Бары көмөлөөн онтон-мантан тардыалаһан Харбалаахтан Анна Викторовна уон Тюковаҕы тириитин ыыппыта. Итинник ким эрэ кырынаас тириитэ биэрэр, ким эрэ лааскай тириитэ биэрэр, ким эрэ торбос тириитэ, бэйэҕит сүлэҥҥит, бэйэҕит таҥастаан ылын диэн аҕалан биэрэллэр. Тонтугайбыт даҕаны наһаа аҕыйах кыбыстаннар мээнэ биэрбэттэр. Аньыргыллар да быһыылаах, ону дьиҥинэн буоллаҕына, бу хаттык таҥастарга Хаамай наадалаах тириилэрбит наһаа дьон өйдөөбөтүттэн Кырынааһын да көстүбэт дьон өйдөөбөтүттэн улаханнык кыаллар даҕаны босхо да көстөр матырыйааллар кыайан көстүбэтилэр. Дьиҥэр буоллаҕына бу торбостообут тамыйаҕын тириитэ хара таастаах таас дьааҥы чаамыгын түүтүгэр холоонноох диэн мээнэҕэ этиэхтэрэ дуо былыр оннуттан дьиҥинэн ити Оонньуулаах Уйбаан кыыһын үтүлүгүн тигэрбитэ тигэрбитин оонньуулаах Уйбаан кыыһын үтүлүгэ музей фондатыгар сытарын көрдөххө иһэ үтүлүгэ да улахан баай киһи кыыһа эргэ сүктэн барарыгар тиктибит үтүлүгүн тириитэ иһэ тамыйах ол тириитинэн имитэн оҥорбуттарын быһаараммыт олор бэйэбит да сөхпүппүт онон дьиҥэр итинник ити торбос ыстааннар сыалдьалар сутуруолар Үрдээх элбэх барыта боростуой олох доступнай материалтан тигиллэллэр уонна оттон таҥас суох буолан үтүлүгэрдээх ааллаах үүн курдук ыарахан айаҥҥа күһүн найаап ыйга быһэтинньигэ хааланыыта баран баран муус устарга төннөр дьоннор 56 градуска күнү күннүктээн сылдьар айаннарыгар Үтүмэннээх элбэх итии таҥас, хаттык таҥас арааһынайа Борис Федорович кинигэтигэр хаттык таҥас сороҕор эрэ киһи билэр, билбэт билэр өттүлэрэ баар, билбэт өттүлэрин өссө хасыһан булан барыта уота сүүрбэччэ атын-атын хаттык араас көрүҥ таҥастар араас көрүҥнэрэ баалларын булан таһаарбыппыт игин онон чэ тугусунан үтүмэннээх элбэҕи матырыйаалы хасыһан көрөн ити туох туох тигиллиэхтээҕэ барыта оҥоһуллубута ат сэбэ-сэбиргэлэ быата туһаҕа бүтүннүүтэ эһиил бүтүөн наада онно эмиэ үтүмэннээх элбэх матырыйаал наада. Изабелла Никитична букатын барыта адьас наһаа табыллар курдук кэпсиигин. Мин былаана бу истэ олороммун адьас наһаа улахан бырайыак араас ката бүттүүн республика барыта кытыннаҕына дьиҥинэн наһаа да үчүгэй буолуо эбит дии саныыбын. Тоҕо этэхэ буоллаҕына биһиги биир дойдулаахпыт Георгий Дмитриевич Никонов «Великие свершения прошлого» бырайыагын биир өттө буолар буоллаҕа дии. Бу аллаах үүн таһаҕасчыттарын таҥастара ити буоллаҕына дьиҥинэн бу киһи илиитинэн тутан-хабан көрөн дьоҥҥо кэпсииригэр эмиэ ити бырайыакка олох сыста сылдьар. Ону Георгий Дмитриевич өйдөөбүтэ батта. Өйдөөн. Уонна эмиэ өйөбүл өйүөм диэн эппититтэн Изабелла Иннокентьевна наһаа үөрэн үнүр миэхэ эмиэ кэпсээбитэ. Уонна ити куобах тириитигэр эттэххэ быйыл Өймөкөөҥҥө эрэ куобах элбэх үһү диэн ити Өймөкөөннөргө күн бэҕэһээҥҥи ыллым мин эмиэ көмөлөспүтэ аатыраммын эрийэн көрдүм даҕаны сатаан тиийбэккэ сылдьабын. Онон буллаҕына бу быһа биэриини истээччилэр кимиэхэ туох баарынан көмөлөһөргүт эбитэ буоллар диэммит эмиэ бу быһа биэрии сыала-соруга бэйэбэр туруорбуппунан холобура итинник. Онон бу биэриибит бүтэһигэр ханна ыытаргытын бу нүөмэрдэрин этиэхпит. Сөп. Онтон буланы Забылы Никентьевна дьэ бу холобура ити бөрө тириитин иҥин диэн атылласпыт атылласпыккыт бэйэн 105 тыһыынча кредит ылбыккын бу бырайыаккын олоххо киллэрээригин. Онон. Дьиҥинэн, сүрдээх наадалаах. Ону мин саныахпар, биир дойдулаахтарбыт даҕаны, республика даҕаны атын улуустарыттан интэриэһиргээбит дьоннор истэҥҥит, билэҥҥит, көмөлөһөргүт эбитэ буоллар. Тоҕо диэтэх оннук үөрүйэх биһиэхэ баар, Моҕол ураһабытыгар төһөлөөх элбэх республика иистэнньэҥнэрэ көмөлөспүттэрэ ити улугар баараҕай тутуу 200 сыл буолан баран Баайаҕа Томторугар дьэндэйэн уже үлэҕэ киирбитэ. Бу билигин аһыллан дьоннор кэлиилэрэ үксээтэ. Онон бу даҕаны бырайыакка ылсыахтара диэн биһиги бүк эрэллээхпит. Сөп. Онон буллаҕына, дьэ, бу иистэнньэҥнэрин эйэннэрэ уопсайа билигин хас киһини уонна бука бары Таатта бэйэн түмсүүн иистэнньэҥнэрэ дии. Онно дьэ арай атын улуустартан эмиэ биһиги эһиэхэ көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт, хайдах тигэбитий диэтэхтэринэ үөрэрим буолуо. Манна биир кыратык быһааран биэрим. Ити уоннан сылы быһа түмэн-түмэн бэйэм хара иистиэн тугар сирдээн киллэртээбит дьоннорбун кинилэри кытта үлэлэспитим хас сииктэригэр-уостарыгар тиийэ түмэннээх элбэҕи ааһаммыт биһиги ити түмсүүгэ түмсүүбүтүгэр саамай Чылы эттэххэ костякпыт буолар буоллаҕа дии. Сэттэ норуот маастара, республика норуотун маастара, ону кытары сэттэ Таатта улууһун маастара бар. Түөрт түмсүү үлэлиир, ону таһынан саҥа саҕалааччылар даҕаны бааллар, таарыччы үөрэнээччилэр үөрэниэхтэрин сөп. Онон маастар да буолбаталлар, хара ииһи олох иис оҥостоннор, дьарык оҥостон тигэр дьоннор бэйэбитигэр бааллар. Республикаттан буоллаҕына көрдөһүөм этэ биһиэхэ сарыы наада, биһиэхэ куобах тириитэ наада. Сөп. Ити өйдөннө. Ол аата эйиэхэ матырыйаал наада. Таба иҥиирэ наада. Аны буоллаҕына Изабелла Иннокентьевна дьэ мин бу аҕыйах хонуктааҕыта ый да буола илик Ленскэй куораттан биһиэхэ миэхэ сурук тирилээн кэллэ. Былырыын иллэрээ сылбар өссө эппиттэрэ Ленскэй куорат баһылыга уонна Ленскэй улууһун баһылыга миигин Тааттаттан сылдьар диэннэр анаан-минээн приемҥа ыҥырбыттара. Уонна буоллаҕына кинилэр Былатыан Ойуунускай аатынан сквер оҥоруохпутун баҕарабыт диэбиттэрэ. Онтулара була бу аҕыйах хонуктааҕыта туох бэйэ инициативатын программатынан куоластааһыҥҥа кыайаннар дьиҥнээхтик Ойуунскай аатынан сквер Ленскэйгэ тутуллар буолбут. Ити буоллаҕына кинилэр өрөспүүбүлүкэ буоллаҕына бу бырайыаккын эмиэ өрөспүүбүлүкэ 100 сылыгар тиийэн олох чөмчөппүт киһи диигин дии. Онтон Ленскэй буоллаҕына ити Аллаах Үн киинигэр Ханан эрэ киириэн Алтан аарыктаах сыллар хайдах да гыммыт иһин син биир промышленность сайдыытыгар син биир тохтообут кыттыгастаахтара биллэр уонна освоение Сибири Дальнего Востока уонна роль Якутии холобура Дальнай Восток даҕаны атын регионнарга сайдыыларыгар биһиги туохпут сахалар кылааппыт олох улахан буоллаҕа. Дьэ онно гынан баран биһи ааллаах үүммүт буоллаҕына муораҕа тахсыыга ордук ити Охотскай муораҕа. Онтон өссө аһары түһэн Алясканан өссө Форт Росска тиийиллэрэ игин ити ол крепиһи тутуһууга бу биһи бэйэбит Боотурускай улууспутуттан баран үлэлээбит дьоннор 37 киһи ол онно тиийбитин туһунан даже индейцтэри кытары сэриилэһэ сылдьан биир киһи өлбүтүн иһин туһунан архыып докумуоннара оннооҕор бааллар дии. Онон буоллаҕына ити бу биһиэнэ оһоҕотох ааллаах үүннэрэ таһаҕасчыттарын таҥастара буолбатах. Бу таҥас-сап силиһэ мутуга өссө нууччалар Саха сиригэр кэлиэхтэрин иннинэ бу биһиги төрүттэрбит Томороон тымныылаах Саха сиригэр кэлэн баран тымныыттан харыстанар таҥастары, кыра бытахай туохтара мурун хаата диэн сүүс таҥаһа диэн сэҥийэ таҥаһа диэн арааһынай моойтору арааһынай бэлэпчилэрэ хабах таҥаһыгар туох таҥаһыгар сис таҥаһыгар тиийэ ол түөс таҥаһа игин диэн бүтүннүү тириинэн ол түүнэн сылаас таҥастары тиктибиттэрин били дополнение курдук олох маннык барытын кэтэн көрдөххүнэ Бу киһи танныбытын кэннэ үрүт үрдүгэр барыта танныбытын кэнниттэн олох куйахтаах бухатыыр курдук буола тымныыга куйахтаах бухатыыр курдук көстөн кэлэр эбит ити манна хараххар оҥорон көрдөххүнэ онон буоллаҕына сылаас буоллаҕына ол наадата суоҕун устан иһэр. Иннигинэн бу таҥас суолтата наһаа интэриэһинэй уонна дириҥ уонна мэхэнээх кэнник олоҕу учуонайдар үөрэтэр туохтара бу материаллара буолуо дии саныыбын. Тоҕо тэбиний диэти Ленскэйгэ холобура ити Ойуунскай аатынан сквери тутуу быһаарыллыбытын кэннэ биһиги Таатта түмсүүбүт видео эҕэрдэтин Ленскэйдэргэ оҥорон ыыппыта куораттан һэп. Наһаа үөрбүттэр этэ, ол туһунан эмиэ эппиэтэ кэлбитэ. Һэп. Онон бу аһыллыытыгар уонна уопсайынан бу маны тутууга кинилэр эмиэ идея көрдүүллэр. Һэп. Онон буоллаҕына итиннэ эмиэ киһи хайда эрэ кэлин аһыллыытыгар даҕаны сыһыара тутуохха сөп курдук диэн Буолуон сөп. толкуйдааммын ити этэбин сөп. Онтон биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр туһаайан эттэхпитинэ, бу бырайыак олоххо киирэригэр ити этиллибитин курдук бу салайааччылар, бэйэлэрэ төрүттээччилэр Изабелла Иннокентьевна пенсияҕа эрэ олорор киһи 105 тыһыынчаны кредит ылбыт, атын иистэнньэннэр бэйэлэрэ эмиэ атыласпыт таҥастарын барытын уган биэрдилэр. Онон буоллаҕына көмө наада диэммит чуолкайдаан өссө этиэхпитин баҕарабыт. Онон буоллаҕына ким бу биэриигэ бырайыакка кыттыһыан баҕарар, редакция хаһыатыгар Инстаграмыгар да суруйуоххутун сөп, биһиэхэ ыргытаатта собачкамайл.ру электроннай почтабытыгар даҕаны суруйуоххутун сөп. Уонна Илгийээнэҕэ бэйэтигэр эмиэ телефонугар да тахсыаххытын сөп. Кини телефонун нүөмэрэ 8 924 7 61 76 81. Өссө төгүл хатылыыбын 8 924 761 76 81 диэн. Онон дьэ бу сүрдээх улахан бырайыак уонна республикаҕа ханна даҕаны хаҕалана илик үлэ. Онон тартылар бу өттүгэр эмиэ бастакыны бастакы хардыыны оҥоробут. Онтон бастакы хардыыны оҥорор хаһан баҕарар сүрдээх ыарахан. Күчүмэҕэйдэр иһин биир көстүөхтэрэ. Төһө даҕаны дьон баҕарбытын иһин эмиэ эттээх-сииннээх, дьиэлээх-уоттаах, оҕолоох-уруулаах дьоннор. Онон буоллаҕына бары күүс көмө буоллахпытына бу бырайыак олоххо киирэрин киириэлээри чэпчэкитик киириэ этэ диэн. Сөп. Онон буоллаҕына биһиги Изабелла Иннокентьевнаҕа уонна кини иистэнньэҥнэригэр ситиһиини баҕарыаххайын уонна саамай кылаабынайа доруобуйаны баҕарабыт. Доруобай буолан бу иискэ туох да кини быыла арааһа элбэх буоллаҕа дии. Онон былаана улахан ситиһиилэри баҕарабыт уонна билигин бырайыак ааптарыгар Изабелла Иннокентьевнаҕа эмиэ бэйэн санааҕын дьоҥҥо тиэрдэргэр көрдөһөбүн. Түмүк тылгар тугу Түмүк тыл көрдөхтө бары иистэнньэннэргэ туһаайан этиэм этэ туһаайан этиэм этэ Иистэнник диэн бу көннөрү массыынанан сүүрдүү буолбатах, үрүҥ иис бүтүн республика сатыыр буолла, тигэр буолла. Буттаах сонуттан туох барбытахай туох тиийэ бүтүннүү тигэр буоллулар. Сүктэр кыыс таҥаһын игин. Онтон бу биһигини саханы саха оҥорбут, бу тыыннаах биһигини өбүгэбитин тыыннаах хаалларбыт баар суох маанылаах дьэ ол этэргэ дылы хара ииспитин баччааҥҥа диэри туора тутан кэллибит. Ол онно үлэлэспиппит биһиги уонтан тахса сыл буолла, ол гынан баран олох сэҥээргини республика өттүттэн кырдьыктыы ылбат декоративнай прикладной өттүгэр наар художественнай көстүүтэ үчүгэйигэр наар кыраһыабайыгар охтоллор, онтон бу хара иэс ол бүүрүгэ уһуоча этэргэ дылы ол ыстааннарыгар тиийэ ол былыргылыы тигэр буолла онно хантан баадырыллуо кигин диэн баар буолла олох барыта былыргылыы тигиллиэхтээх уонна оттон тириини таба тириитин бурҕайа сылдьар таба тириитэ үллэринни сылдьар бөрө хаҕынньахтар игиннэр ол торбос Убаһам ыстааннар тириитэ. убаһам тириитэ ото биллэн турар ол ынах тириитэ тордоҥнуу сытыйан оттон тэрилээн сүрдээх таҥас-сап буолара буолуо көстүүтэ ол гынан баран кини суолтата наһаа улаханын олох өйдүөхпүтүн наада уонна буоллаҕына бу биһиги ааллаах үүммүт таһаҕасчыттарын таҥастара таҥастара бу ааллаах үүн Саха сиригэр промышленность көмүс промышленноһын сайдыытыгар олох улахан төһүү күүс буолбут биир көрүҥ быһыытынан олох да ураты суолтаны ылбыта диэн ойуччу тутан өйдүөххэ наада уонна буоллаҕына бу соҕотох Таатта эрэ иһинэн ааһар Таатта эрэ таһаҕасчыттарын таҥастара буолбатах бу бүтүн саха норуотун таҥнан-симэнэн кэлбит таҥаһа-саба буолар түҥ былыргыттан онон Дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөргө хайаан даҕаны тигиллиэн наада уонна силиһэ мутуга суох. Ханныктаах даҕаны культура халлааҥҥа дыбарыас туппат. Махтал буоллун, Изабелла Иннокентьевна бэйэн санааҕын тиэрдибиккэр уонна бу биһиги быһа биэриибит чахчы түмүктээх буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онон күүс-көмө буолун Болҕойон республика истибиккитигэр дьоно. махтал.